Ӏуьйранча дуьйцаде къамел долийра меттахь лазаро хьаьшанчу нанас. Сан хьоме кӀант, йоӀ, сан хьоме доьзал, со къанъелла. Цхьана дийнахь гур ду шуна со леларх яьлла. Сайн дегӀан доладалар доцуш хӀора сизи санна. Схьахетарехь, и де хӀумма а генахь дац. Ас доьху шуьга, тӀаккха со дӀа ца тасар а, сайх кхетар а, жимма мукъана аша сайн тидам терго ярна. Нана, ма алахь иштта. Хьуна цхьаъ хилахь, тхоь лалур ма дац. АхӀа. Аша шу шинна а пурба ца ло со дийцина яллалц дистхила. ЛадогӀа дика, дош ма ала. Сан дегӀе ницкъ эшна, куьйгаш лехна, юург-мерг со сайн деано яьлча, сайн тӀера бедар хийца кхиниг тӀейоха де доцуш, соьга сайга хӀума ца далуш со йисча, собаре хилалаш соьца. Къаналла, лазар, шена безачех, ша везачех къастош дахаран йист хӀорранга кхочуш хилар хаалаш. Нагахь санна соьгара хьекъале доцург далахь, дела ма делаш сох. Цул а сан хьекъал а, кхетам а, бӀаьргийн нур а шаьш хилар дагалацалаш. ГӀо делаш суна кхетамехь сеца а, галдаьлларг ца дийца. Ас къамел меллаш дарх, сан мотт тислуш хиларна, иссах со галъеларна бехк ма биллаш суна. Сан дерриг ирс шу сайн хилар, со шуца, шу соьца, тахана вай цхьаьна мерза йоккху хан-зама юй хаалаш. ДегӀехь гӀора доцуш, когаш чохь ма-хетта са доцуш сан болар пел юьйлуш хилахь, кӀеда-мерза хилалаш соьца. Эхь ма хеталаш тӀаккха сан куьг лаца. Хаалаш, со дахарна дуьхьал юьйцуш яц шу санна. Мелхо а, кхера а ца кхоьруш, Ӏожаллехь некъ беш ю. Бан йиснарг дуккха хан яц. ДӀахьаьжча гуш ю цу некъан чаккхе. Цундела оцу некъан йисте со дӀакхочуш, шу соьца хилалаш, суна дуьхьал а ца хуьлуш. Нана, ма дийцахьа и, хьуна цхьаъ хилахь, оха хӀун дийца? ХӀан-хӀа, ас пурба ца делла шуна и дийца, со дийций чекхъялийта. Ислам, Айшат, хаалаш, тахана аша суна ден долу диканаш сан кхачам бацарш гечдар, сан ледарлонаш хьулъяр дуйла. ТӀаккха Дала шуна а гечдийр ду, шун ледарлонаш къайла а хьур ю. Да-нана резадар доьзалийн коьртачех декхар хилар хаалаш. Со дуьненах яьлла, бакъ-эхарт йоьрзуш, Деле суна гечдар доьхуш яккхалаш со бехачу новкъа. Сан латта нуьре дар доьхуш кховдайталахь со бакъ дуьнене. Со дӀаяьллачул тӀаьхьа а вовшашна юкъара барт-марзо чӀагӀбеш, Делан динах, къоман оьздангаллах ца херлуш, вай сийлахьчу даймахкахь дахалаш. Хаалаш, даймахкахь шайн дай сий дарца бен хилла бац шуна вай къоман тӀелхонхий, оьзда наной. Хьоме йижарий, вежарий, хӀун ду техьа вай ненал а хьоме а, мерза а? Вай леш доттагӀий, мел дукхаза шаьш и дай-наной хьистанехь кӀорда ма диллалаш, кханенга бохуш дӀа ма тетталаш уьш хьестар а, церан дагара хаар а. И кхане-м ца хила а тарлой, сихо е, уьш болчара маркъолла гӀоле ду шуна кхана байтамал бохучул. Я АллахӀ Дела, Гечдехьа сан мискачу дай-наной къиношна, хӀорда тӀера чопанал дукха уьш далахь а, хьайн доза доцу къинхетам бехьа царах. Со жима волуш цара сох ма бара. Ва ма веззара, хьо цхьаъ вар лохьа тхуна, я АллахӀ Дела. Дахаран хан-зама кхачийна, Ӏаьнашца шен когаш кӀел кхаьчна хилар хууш, кханенан ойла еш, шен дагахь дерг достуш, доьзале къамел долийра меттахь Лазаров Хьаьшан нанас. Сан хьоме кӀант, йоӀ, сан хьоме доьзал, со къанъелла. Цхьана дийнахь гур ду шуна со леларх яьлла. Сайн дегӀан дола далар доцуш хӀора сиза санна. Сан хетарехь, и де хӀумма а генахь дац. Ас доьху шуьга, тӀаккха со дӀа ца тасар а, сайх кхетар а, жимма мукъана аша сайн тидам терго ярна. Нана, ма алахь иштта, хьуна цхьаъ хилахь тхоь лалур ма дац. ХӀан-хӀа. Аш шу шинна а пурба ца ло со дийцина яллалц дистхила. ЛадогӀа дика, дош ма ала. Сан дегӀе ницкъ эшна, куьйгаш лехна, юург-мерг со сайн тӀеэно яьлча, сайн тӀера бедар хийца кхинаг тӀейоха де доцуш, соьга сайга хӀума ца далуш со йисча, собаре хилалаш соьца. Къанал, Лазар, шена безачех, ша везачех къастош дахаран йист хӀорранга кхочуш хилар хаалаш. Нагахь санна соьгара хьекъале доцург далахь, дела ма делаш сох. Цул а сан хьекъал а, кхетам а, бӀаьргийн нур а шаьш хилар дагалацалаш. ГӀо делаш суна кхетамехь сеца а, галдаьлларг ца дийца. Ас къамел меллаш дарх, сан мотт тислуш хиларна, иссах со галийларна бехк ма биллаш суна. Сан дерриг ирс шу сайн хилар, со шуца, шу соьца, тахана вай цхьаьна мерза йоккху хан-зама юй хаалаш. ДегӀехь гӀора доцуш, когаш чохь ма-хетта са доцуш сан болар пел юьйлуш хилахь, кӀеда мерза хилалаш соьца, эхь ма хеталаш тӀаккха сан куьг лаца. Хаалаш, со дахарна дуьхьал юьйцуш яц шу санна. Мелхо а, кхера а ца кхоьруш, Ӏожаллехь некъ беш ю. Бан йиснарг дуккха хан яц. ДӀахьаьжча гуш ю цу некъан чаккхе. Цундела оцу некъан йисте со дӀакхочуш, шу соьца хилалаш, суна дуьхьал а ца хуьлуш. Нана, ма дийцахьа и, хӀума цхьаъ хилахь оха хӀун ду? ХӀан-хӀа, ас пурба ца делла шуна и дийца, со дийций чекхъялийта. Ислам, Ӏайшат, хаалаш, тахана аша суна ден долу диканаш, сан кхачам бацарш гечдар, сан ледарлонаш хьулъяр дуйла. ТӀаккха Дала шуна а гечдийр ду, шун ледарлонаш къайла а хьур ю. Да-нана резадар, доьзалийн коьртачех декхар хилар хаалаш. Со дуьненах яьлла, бакъ эхарт йоьрзуш, Деле суна гечдар доьхуш яккхалаш со бехачу новкъа. Сан латта нуьре дар доьхуш кховдайталахь со бакъ дуьнене. Со дӀаяьллачул тӀаьхьа а вовшашна юкъара барт-марзо чӀагӀбеш, Делан динах, къоман оьздангаллах а ца херлуш, вай сийлахьчу даймахкахь дахалаш, хаалаш, даймахкахь шайн дай сий дарца бен хилла бац шуна Вай къоман тӀелла кхонхий, оьзда наной. Хьоме йижарий, вежарий, хӀун ду техьа вай ненал а, хьоме а, мерза а? Вай лешан доттагӀий, мел дукхаза шаьш и дай-наной хьистанехь кӀорда ма деллаш, кханенга бохуш дӀа ма тетталаш уьш хьестар а, церан дагара хаар а. И кхане-м ца хила а тарлой, сихо е, уьш болчара маркъовла, гӀоле ду шуна кхана байтамал бохучул. Я АллахӀ Дела, гечдехьа сан мискачу дай-наной къиношна. ХӀорда тӀера чопанал дукха уьш делахь а, хьайн доза доцу къинхетам бехьа царах. Со жима волуш цара сох ма бара. Ва ма веззара, хьо цхьаъ вар лохьа тхуна, я АллахӀ Дела. Дахаран хан-зама кхачийна, Ӏаьнийста шен когаш кӀел кхаьчна хилар хууш, кханенан ойла еш, шен дагахь дерг достуш, доьзале къамел долийра меттахь Лазаров Хьаьшан нанас. Сан хьоме кӀант, йоӀ, сан хьоме доьзал, со къанъелла. Цхьана дийнахь гур ду шуна со леларх яьлла. Сайн дегӀан дола далар доцуш хӀора сизи санна. Сан хетарехь, и де хӀумма а генахь дац. Ас доьху шуьга, тӀаккха со дӀа ца тасар а, сайх кхетар а, жимма мукъана аша сайн тидам терго ярна. Нана, ма алахь иштта. Хьуна цхьаъ хилахь, тхоь лалур ма дац. АхӀа. Ас шу шинна а пурба ца ло со дийцина яллалц дистхила. ЛадогӀа дика.